Ognuno 'e nuje nasce cu nu destino, 'a mala ciorta 'e vote va, po' torna. Chi nasce cu 'o scartiello aret 'e rine, chi nasce cu 'o destino 'e purta 'e ccorna. Io, per esempio, nun me metto scuorno. Ch'aggia fa' si tarde l'aggio appreso? Pensavo, sì, aggio avuto qualche cuorno, ma no a tal punto da sentirmi offeso. È stato ajere, 'a chiromante, liggenneme cu 'a lente 'mmiez' 'a mano, m'ha ditto, Siete stato un triste amante. Vedete questa linea comm'è strana? Questa se chiamma 'a linea del cuore, arriva 'mmiez' 'o palmo e po' ritorna. Che v'aggia di', carissimo signore, cu chesta linea vui tenite 'e corna. Guardate st'atu segno fatto a uncino, stu segno ormai da tutti è risaputo ca 'o porta 'mmiez' 'a mano San Martino, 'o santo prututtore d' 'e curnute. Sentenno sti pparole, 'int' 'o cerbillo accumminciaje a fà mille penziere. Mò vaco 'a casa e faccio nu maciello, pe Dio aggia fa correre 'e pumpiere. Ma no, chi t' 'o ffa fà? Na voce interna me suggerette. Lieve l'occasione, 'e corna ormai songo na cosa eterna, nun c'è che fà, è 'a solita canzone. O stesso Adamo steva 'mparaviso e pure donna Eva l'ha traduto. Ncopp' a sti corna fatte nu surriso ca pure Napulione era cornuto.